Lok Sabha chongmari ganawi phaikha, thwngkwrwng hapharo bo uphla kaphla wnglaimani nukjagwi tongkha. Chwng tabuk Tripura ni thwngkwrwngrokno naiwi naikha hwnkhe belai kheno tongthokjak hai nugwi mano. Tamoni hwnkhe tabuk to tinta party kaisa jagao, IPFT, Tipra Motha tei BJP. Tinta party wi khoroknwi achukthaio achuknai. Abo bebakno BJP ni wngwi batainairok. Phiyaba aro Tipra Motha tei IPFT rok hwnkhe support khlainairok. Aboni bagwi tabuk thwngkwrwng hapharo tei uanana kwrwi kirina kwrwi wnglaijak tabuk BJP, Tipra Motha, IPFT party ni je ojamarok. Jephuru Tipra Motha bai BJP thansa wngo eba kwthalaio, aphuru ni simi jotoni slai tongthokjak, khatungjak, khaphurjakma manjak hai khe nukmani hwnkhe tei kebo ya. 2 nong Mohanpur ni minister Ratan Lal Nath. Belai kheno bono hai jekhani thani toklojak nugo, Tipra Motha long live, BJP long live, barse barse mwsamani. Belai kheno khatungjak nugo bono jephuru Tipra Motha bai BJP thansa wngphuru simino. Semiya bini bwkhao tamoni bagwi bo aswk tongthokjak kha. Phiyaba lai thangnai bisi nwi swkang bo samani tongo, assembly o chirikhogwi power dikhao, bubagra ke, bubagra sabo ang thuni hinwi. Phiyaba Tipra Motha jephuru at kaisa jak nungwi phaiphuru haino kirma chajak kha, Tipra Motha twi mungsa saliya. Siring siring Tipra Motha twi thaisa phano beliya. Jephuru Tipra Motha bai BJP thansa wngwi samung khlaina hinwi kok rwlaio, Tiprasa Accord sign khlaio, aphuru simi kheno 2 nong Mohanpur ni minister Ratan Lal Nath belai kheno tongthokjak nugwi mano chwng. Chwng nugwi mankha BJP ni je yang West achukthaio batainai kwcham Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni jephuru nomination bwlai yaphana thangphuru, aphuru bo belai kheno tongthokjak khlaiwi nugwi mankha Minister Ratan Lal Nath no. Norok nugwi mankha na kwbangma koktwma bwlaini bisingtwi, mangpili bisingtwi belai kheno tongthokjak. Buini slai khe juda khlaiwi bini sago tongthokma nukha, mwnwima nukha. Sawi maya je bini area je 2 nong Mohanpur Tiprasa tei ST tei SC ni bisingo kwlaio bo. Duita dophano no bo ma naikolo. Haini bagwi da dophano develop khlaithani, bini seat no develop khlaithani, bini je achukthaini area no kuchugo tisatani Tipra Motha logi mankha hinwi da tongthokjak saimaya. Norok nugwi mankha na Tipra Motha ni jephuru program khaiphuru, jephuru bike rally khaiphuru bo belai kheno tongthokjak nugo chini minister Ratan Lal Nath no. Ang kha khlai bo belai kheno tongthokjak hinwi o jorao. Tamoni hwnkhe Tipra Motha no logi mankha, bo uansuk tongmani Tipra Motha simino Tripura o kaisa party, BJP bai takkar rwnai, BJP bai fight khlainai, tei kebo kwrwi uansuk tongmani. Tabuk BJP se Tipra Motha manthang hwnkhe ba tamo kirina tongba tei uanana tongba. Abo bai belai khe khatungjak Minister Ratan Lal Nath.